this episode, I decided to go with 5 rounds because I want to see what it'd be like. We're going to be doing Hattori Hanzo. Hanzo. What about the big guy? Do the big guy. Archaic. 味方ヶ原。あるの。服部半蔵 VS アースクエイク。いざ尋常に1本目勝負。バクインに。勝者アースクエイク。2本目勝負。バクインに。勝者アースクエイク。3本目勝負。バクインに。レプトースリケン。バクインに。光頂点のり。レプトースリケン。バクインに。めちゃこにしてやる。勝者服部半蔵。4本目勝負。勝者アースクエイク。マヌケ野郎がよ。